aprangsi kardom kadukave afanta lapen piniarni pai ni fai tarikre pho labangsor ni Indian arad atum British atum pen kijok pon matenang kijok arnilo labangsor ni talon bom nang le bom si pining 2022 ingdeng an bangke 75 Independent Day nang le tanglo lasi nilihin pen solang do arat ke doan afan hirjume nang pajir dun iglo lasi kaduka ve afanta Happy Independent Day lasi pini bangke la anchotlo lasi mo penable kapre ka video chithan ponlo nang pini bangke Independent Day arni masinili ajad video ta simar medadlo la Independent Day kiwis mate kaduka ve fan engsi wis lo la so puthak sinili pini bang thihek pen stame nangli tumpan nangwan pilo la pen kapre ka video bang pina pen sinili a video bang upload ikrong po la si non la bang so channel long jong si komane abang pho abang phi atum jong si nang kahomri milang pulhe nangli tum subscribe igon la pen la dak kapre ka so nangli tum thek pon long igi mate update long pon igi la si pinya video long bang la ancholo la hello kardom